Ով Աստուած, մերժեցիր մեզ, բարկացար եւ տեղահան ըրիր մեզ, ալ տուն դարձուր մեզ։ Դուն սարսեցիր մեր երկիրը, կտոր-կտոր ըրիր զայն, արդ, դարմանէ անոր վէրքերը, որ չըլլայ թէ կործանի։ Քու ժողովուրդիդ նեղութիւններ ցոյց տուիր, դառնութեան գինի խմցուցիր մեզի։ Քեզմէ ակնածողներուն նշան մը տուիր, որպէսզի անով ազատին մահուան ճիրաններէն։ Նեղութենէն դուրս բեր մեզ սիրելիներդ, լսէ մեր աղօթքները եւ զօրութեամբդ փրկէ մեզ։ Աստուած այսպէս խօսեցաւ իր սրբարանէն. «Իմս է յաղթանակի ցնծութիւնը, ես բաժիններու պիտի վերածեմ եւ իբրեւ ժառանգութիւն ժողովուրդիս պիտի տամ Շեքէմ քաղաքը եւ Սոքոթի հովիտը»։ Իմս է Գիլիադը, իմս է Մանասէն, Եփրեմը իմ սաղաւարտս է, Յուդան թագաւորական մականս։ Մովաբը այն կոնքն է, որ կը գործածեմ լուացուելու համար, Եդոմը այն երկիրը, որուն վրայ կը տարածեմ իշխանութիւնս, իսկ Փղշտացիներու երկրին ենթարկումին համար ցնծութեամբ կ'աղաղակեմ։ Ո՞վ պիտի տանի պարսպաւոր քաղաքը, ո՞վ զիս պիտի առաջնորդէ դէպի Եդոմ։ Եթէ ոչ դուն, ով Աստուած, որ այժմ մերժեր ես մեզ եւ մեր բանակներուն չես ընկերանար, ով Աստուած։ Օգնէ մեզի մեր թշնամիներուն դէմ, որովհետեւ զուր է մարդոց օգնութիւնը։ Մենք Աստուծմով պիտի յաղթենք, Աստուած ինք պիտի ընկճէ մեր ոսոխները։ Լսէ հեծեծանքս, ով Աստուած, մտիկ ըրէ աղօթքս։ Տունէս հեռու եւ յուսահատ օգնութեանդ կը դիմեմ, դուն զիս կրնաս առաջնորդել փրկութեան ժայռին, որուն հասնիլը ուժերէս վեր է։ Արդարեւ իմ ապաւէնս ես դուն, թշնամիին դէմ իմ հզօր աշտարակս։ Պիտի ուզէի յաւիտենապէս քու յարկիդ տակ բնակիլ եւ թեւերուդ հովանիին ապաւինիլ։ Դուն լսեցիր իմ աղօթքս, ով Աստուած, եւ ինծի տուիր այն ժառանգութիւնը, որ կը վերապահես քեզմէ ակնածողներուն։ Երկար կեանք տուր թագաւորին, երկար տարիներ սերունդէ սերունդ։ Թող յաւէտ գահակալէ Աստուծոյդ ներկայութեան, քու սէրդ եւ հաւատարմութիւնդ միշտ պահապան ըլլայ իրեն։ Ես նուագով անդադար քեզ պիտի ներբողեմ եւ օրը օրին իմ ուխտերս պիտի կատարեմ, ով Աստուած։ Միայն Աստուծմով հոգիս հանգիստ կը գտնէ, անկէ կու գայ փրկութիւնս։ Միայն ան է ապաստանս եւ փրկութիւնս, ան է իմ ապաւէնս, բնաւ պիտի չսասանիմ։ Դուք, ով մարդիկ, մինչեւ ե՞րբ վրաս պիտի յարձակիք, զիս խորտակելու համար խախտած պատի պէս, փլչելու վրայ եղող ցանկապատի պէս։ Միայն կը խորհիք զիս տապալել բարձրութենէս, հաճոյք կ'առնէք ստութենէն, բերնով կ'օրհնէք, բայց ձեր միտքէն անէծք կու տաք։ Միայն Աստուծմով ես հանգիստս կը գտնեմ, ան է, որ յոյս կու տայ ինծի։ Միայն ան է ապաստանս եւ փրկութիւնս, ան է իմ ապաւէնս եւ ես պիտի չսասանիմ։ Աստուծմէ կախում ունին փրկութիւնս եւ փառքս, ան է ամուր միջնաբերդս, ես Աստուծոյ կ'ապաւինիմ։ Անոր վստահեցէք միշտ, ով ժողովուրդ, անոր դիմաց պարպեցէք ձեր սիրտը, Աստուած է մեր ապաւէնը։ Բոլոր մարդիկ շունչ մըն են պարզապէս, ռամիկ թէ ազնուական, խաբկանք են, ուրիշ ոչինչ։ Կշիռքին մէջ կը դրուին, միասնաբար ոչինչէն ալ նուազ են։ Հարստահարութեան մի ապաւինիք, յափշտակուած բաներով մի հպարտանաք, նոյնիսկ եթէ ձեր հարստութիւնը բազմապատիկ ըլլայ, ձեր սիրտը անոր չըլլայ որ կապէք։ Աստուած ինք յայտարարեց եւ քանիցս ես լսեցի, թէ զօրութիւնը Աստուծոյ կը պատկանի։ Այո, ով Տէր, ողորմութիւնն ալ քուկդ է, որովհետեւ իւրաքանչիւրին կը հատուցանես իր գործերուն համաձայն։ Ով Աստուած, իմ Աստուածս, քեզ կը փնտռեմ անձկագին, հոգիս ծարաւ է քեզի, մարմինս քեզի կը փափաքի, խոպան, ճաթռտած, անջուր մնացած հողի պէս։ Ուստի սրբարանդ եկայ քեզ տեսնելու, զօրութիւնդ եւ փառքդ դիտելու համար։ Որովհետեւ քու սէրդ կեանքէն աւելի կ'արժէ, ուստի շրթներս պիտի գովաբանեն քեզ։ Ամբողջ կեանքիս ընթացքին պիտի օրհնաբանեմ քեզ եւ ձեռքերս աղօթքով դէպի քեզ բարձրացնեմ։ Հոգիս խնճոյքի մէջ պիտի ըլլայ ու կշտանայ, եւ շրթներս ցնծութեան երգերով պիտի օրհներգեն քեզ։ Երբ կը պառկիմ, քեզ կը յիշեմ, գիշերն ամբողջ քու մասիդ կը մտածեմ, որովհետեւ օգնական եղար ինծի, քու թեւերուդ հովանիին տակ ցնծութեամբ կ'երգեմ։ Ես քեզի կապուած կը մնամ եւ քու աջդ կը պահէ զիս։ Բայց անոնք, որ կը փորձեն կորուստի մատնել զիս, գետնին տակը պիտի անցնին, սուրի պիտի մատնուին եւ շնագայլերու բաժին պիտի դառնան։ Բայց թագաւորը Աստուծմով պիտի ուրախանայ եւ Աստուծոյ անունով երդում ընողները պիտի օրհներգեն զայն, մինչ ստախօս բերանները պիտի փակուին։ Լսէ ձայնս, իմ գանգատս, ով Աստուած, ազատէ կեանքս թշնամիին սարսափէն։ Պաշտպանէ զիս չար մարդոց սադրանքներէն, անօրէնութիւն գործող մարդոց ամբոխէն, որոնք սուրերու պէս կը սրեն իրենց լեզուն եւ թունաւոր խօսքերու իրենց նետերը կ'արձակեն, իրենց թաքստոցներէն հարուածելու համար անմեղը, անակնկալօրէն հարուածելու համար զայն առանց վախնալու։ Չար խորհուրդներով իրար կը քաջալերեն, հաշիւ կ'ընեն թէ ուր դնեն իրենց գաղտուկ թակարդները եւ կ'ըսեն. «Ոչ ոք կը տեսնէ մեզ»։ Չարիք կը նիւթեն ըսելով. «Ինչ կատարեալ դաւ մը լարեցինք»։ Որքան խորհրդաւոր են մարդուս միտքն ու սիրտը։ Բայց Աստուած իր նետերով պիտի հարուածէ զանոնք եւ յանկարծակի պիտի զարնուին։ Իրենց լեզուն պատճառ պիտի ըլլայ իրենց կործանումին, եւ բոլոր տեսնողները ցաւով իրենց գլուխը պիտի երերցնեն։ Ամէն մարդիկ վախով պիտի լեցուին, Աստուծոյ գործը պիտի պատմեն, հասկնալով անոր ըրածին իմաստը։ Արդարները թող Տիրոջմով ուրախանան եւ անոր ապաւինին, սրտով ուղիղ մարդիկը թող օրհներգեն զայն։ Օրհներգութիւնը քեզի վայել է, ով Աստուած, Սիոնի մէջ, քեզի կը մատուցանենք մեր ուխտերը Երուսաղէմի մէջ։ Քեզի պիտի գան բոլոր մարդիկ, քեզի, որ կը լսես աղօթքները։ Երբ մեր անօրէնութիւնները կը ծանրանան մեր վրայ, դուն կը քաւես մեր յանցանքները։ Երանի անոր, որ դուն կ'ընտրես եւ քեզի կը մօտեցնես, որպէսզի քու գաւիթներուդ մէջ բնակի։ Պիտի լիանանք քու տանդ, սուրբ տաճարիդ բարիքներով։ Դուն, որ սքանչելի նշաններով մեզ փրկեցիր, պատասխան տուր մեզի, ով Աստուած մեր Փրկիչը, դուն, ապաւէնը ամբողջ աշխարհի, նոյնիսկ հեռաւոր ծովերէն անդին բնակող մարդոց, դուն, որ քու զօրութեամբդ հաստատեցիր լեռները եւ պատրաստ ես զօրութիւն ցոյց տալու, դուն, որ կը հանդարտեցնես ծովերուն շառաչը, շառաչը անոնց ալիքներուն եւ խռովութիւնը ազգերուն։ Աշխարհի ծայրերը ապրողներն իսկ կ'ապշին քու ցոյց տուած նշաններովդ, արեւելքէն արեւմուտք, դուն ցնծութեամբ երգեր կու տաս բոլորին։ Աշխարհին հանդէպ հոգածութիւնդ ցոյց կու տաս, զայն անձրեւով կ'ոռոգես եւ մեծապէս կը պարարտացնես։ Երկնային գետէդ առատ ջուր կու տաս, ով Աստուած, մարդոց ցորեն կը պարգեւես, պատրաստութիւնն ալ դուն ինքդ ընելով։ Երկրին ակօսները կ'ոռոգես, անոր կոշտերը կը հարթես, անձրեւով զայն կը փափկացնես եւ օրհնութեամբդ բոյսերը կ'աճեցնես։ Լման տարին բարիքներովդ կը պսակես, ուրկէ որ անցնիս, ետիդ պարարտութիւն կը ձգես։ Անապատի արօտավայրերը դալարութեամբ կը գեղեցկանան, բլուրները ցնծութեամբ կը պատուին։ Դաշտերը հօտերով կը լեցուին, հովիտները ցորենով կը ծածկուին, ցնծութեամբ կ'աղաղակեն ու կ'երգեն։